Tunia hi jani masa vela i sopinu u Kimi Hoinei lamin video ahin sephumna chu reply kahin bol ding. Video sem a ahin houna chu reply kahin bol ding. Achaina chan ana ngai uvin. Lhingnei Valhouvum ka reply na hi ka het khel lou le, Lamjathang toh kiboi chunga vei ni ha. Hiche ka reply bou chu ka het kha. Hiche kah lah sunga hi vei ja mong mong ei post hi tham kithei lou, vei khat chang ka don kha lou ahi chu. But ipi la tunia hi ka sei ham tile, nidanga chu i deilona pa chu sei ahi chu. Chu ka det thei chu ang. Kimi ka dei poi e, athusei ka dei poi e, ahi ti kha ti, na sut thei u chu, chu ka det thei chu, di ahi chu. Nei ba. But Lhingnei Valhouvum in ipi asut ham tile, jania chu na, Kimi jong, mi gama, mi soh, mi kola, genthei tah hinkho mang e ti ahi chu. Chi neo khat ka sei nom chu na. Kei mi personal ka sei le ka sei dei chu, but mi natoh tu ka neo a pat a tuni chan gei ahi na. Mi natoh kiti le hinge, mi setna bol thei, khamna thei ho ka seina chu. Hiche tailou kiti chu, mi natoh kiti hi ken ka dem ngai, ka dem ngai lou chu. Hiti chu na, Lhingnei Valhouvum. Tuni chan gei a Lhingnei Valhouvum in gamla a thenglei alhou ve ti vei khat cha jong ka sei kha lou. Ka lunggel, ka lunggel na, ka lungsunga jong Pathen in ahet dei chu. Ka lungsung cha jong vei khat cha ka sei set kha lou pi Lhingnei Val. Na natoh toh kisai ngai. Ka pachat jo nai chu. Na thei a. O Vasin, thenglei lhou hi ei tabang kei la kilhou jo ponte ka ti nalai chu. Ka story view jouse na het dei chu na. Ningkum sunga chu, ka story, kum ei kon lang ho chu, November lha ahi ti ham, kum ei kon lang, ningkum kum kichai kon vang chu kum kichai kon ahi chu. Vei ni lang ka post chu na ka story a. Lhingnei Val hi, ahi ti vang ahi, alung theng in mi phamo ahi poi e ka tia, ken athim a hi ka sei phatna tama tam ahi chu. Lamjathang toh chunga chu ka deilou, i pom, i pom ahi jeh a vang chu na, chua chu ka nel thu nei a. Ken nang hi mi phamo a jong ka gel lou. Nena, ka story view ho na het soh kei dei chu na, mi asang sang a um ahi chu ka story view. Na het soh kei dei chu na. Vasi um kiti le, Lhingnei Valhouvum kiti le. Mi phamo ahi ama hi. Ka muda poi ka ti chu na, ka story a ka post chu na, vei ja mong mong tam ka post hi. Vei thum lang ka na post kha chu. Na mu soh kei dei chu na, ave jousen. Ken nang hi guhthim a jong ka sei set lou, pu chu ajeh chu na umchan ka het in tile ka lung na set nai chu. Lheng pat a chu. Nena, na natoh jong hi, nangin hichan a natoh jou, ei tabang khat ni le, hui lang thenglei ho kilhou jou dam te. Ka pachat mong mong nalai nai chu, but tunia ka natoh na dem vang ahi. Na thei a. Tuni chan gei a hi, ka kam a ti ta. Ka lungthim a jong hi Pathen in ahet dei chu. Lhingnei Valhouvum in thenglei lhou ve ta ka nuisat kha lou chu vei khat. Ken mi natoh ka nuisat ngai lou chu. Adang dang ka sei le ka sei dei chu. Mi natoh ka nuisat, nuisat na jong koima ka mu lou ahi chu. Na thei a. Hinge ka natoh chu black a ka kivei ham, ju a ka kivei ham ti la vang chu na sei thei chu, ka det thei chu. O, ka natoh hi mi dinga jong phalou hi. Tua ka natoh hi, natoh la la, natoh theng pen ahi chu. Thei chu na. Nang natoh jong chu thenglei natoh hi a theng pen ahi chu. Hiche chu ipi na ngaito a kon nan tilset nai chu chu nan sei ham vang ka het lou na. Hichu nang chu na phamo e ka ti nom na hilou pi chu, but mi natoh dem hita. Nena, tuni chan gei a hi, gamtin gamtang a nei post ahi chu, but vei khat cha ka sei kha lou pi chu na, ajeh chu nei muda le vang chun, mi jousen kei jong ei mu nom hen ka ti hin tin le, chi vang chu ka pohnat lou pi chu, ahivang a chu, mi natoh na dem chu, nei dem chu kama vang hilou pi chu, nang chu official khat hen lang, ipi khat hen lang, hiche chu sei jong lou chu kilom mo nai, kilom mo nalai ding a, a nang, ipi a, hichu in, hiche na sei ho chu na hithei lou ahi chu. Ken nang tuni chan gei a, thenglei alhou ve ta vei khat cha ka sei set kha lou pi a, ka kam ti ta ka lungthim a jong ka sei set kha lou chu. Na thei chu na. Nei sei set nom u le, na dei dei, na dei lou pa chu na kisei thei chu. Ka det thei chu. Hiche kei jong mi lhing kai lou pi na. Ka sei khel jong um ding, ka sei vat jong um ding, ka sei val jong um ding. Na. Mun khat na nei dei vang uva chu, mun khat na nei dei lou mai thei u. Nena, hiche dungjui a chu na kisei u chu. Na kisei thei u ahi chu, kama na dia lampi um lou chu. Na thei a? But mi natoh dem hita. Na thei a? Nangho jong ichom na hilou, kei jong ichom kai lou. Mi, ipi a, Jani masa vel a chu i sopinu U Kimi in video ahin sem khum chu o na. Ipi sei tam ti le. Kei hin Lhingneiva in a timeline a, kanatoh kanaodon hon eihouve, ati chu na. Ipi dinga adang kajih ho chu jih louva, chuchu ipi dia kahin jih ham ti ho ajih talou chu. Aseidoh talou chu. Ipi jeh ham tile, adang ho kasei ho chu ama hin ati kitoh kha gel thip mon ding in hia chu jachat kisa aphon ngam lou lai lele chu aphon chu. Kasei pen chu ipi ham kati ahile, Kimi kiti nu hi mi minister MLA ho sen lhahsah bahsah in, khat tribe khat nomenclature ham adem jingin, kei chun la hoilah lekha them tah officer ham kati le mi in a naodon, mi soh a um ahi tia kasei chu. Chu chu ipi dinga ajih lou ham chule tumasanga hung viral teni jong kibang le kibang hijeh a pasal pa akhuti o a numeinu, akhuti demset, akhuti houset, akhuti kasa poi e. Tabanga umkhom thei chu kibang le kibang ahi tia thu kajih chu na. Ateng le, achunga mi lamkai ho jong chu, jaje kiti hetlou, respect kiti hetlou hi, mi in a um maimai, mi naodon maimai in ba koi jaje het dem tia kajih chu. Lamkai kiti chu, phahen lang phamo jongle mi lham kei tabang in notna ma ga hou thei lou chu. Lamkai tunia phamo khat jong chu phat thil phalou bol khat jong chu phat khat le thil phachom hin boldoh thei. Tunia thil phachom bol pang phat khat le hung minse thei na chu chu. Tunia sei sei pau jong hi min nasei phat tena tua hi minse ta hela chang proof namu thei chu le. Abana kasei kit nom chu ahile, ipom kibah lou jeh a nivei ni kinel, kana kinel hon, kana kinelpi hin akal kiti kadon tapoi eiti chongcha jou jou asei. Ken chu kal chu kadon lou ta chu, kathip hita hivanga ningkuma lubo doh tia kahin bol a chu, ama lim kiti katoh kha lou chu ken hivanga aman video hin asem a, ngah vah lou le jail a khum deh ahi. Kei a hin bol ngai ngai tung kile a kei deh tia eina hou chu na. Ama lim khoilou, khoilou lou nu chu kaja ja chu kabol ta chu ama lim mong chu share peh uvin kati a na. Ahile ipi dinga chu tu chana kinga louva, kibol ngai kibol a, jail a eikhum lou ham, katung kila eihei lou ham, hin hei hen gangchel in, mihem in ibol lou ding mo sei sei lou ding kati hi na. Jana vacha ham bang hilou ding hi, chu kaseipeh nom hi. Aban kitna kasei nom chu hile, kei eina post a iti tot nopna eina nei hitam chu jong chu kahin tahdoh ding. Ka video a hi kahin tahtha ding ahi. Atenga hile, kanatoh in eihou ve tia lunghang a, lunghang kisa chu na. Inatohna a chu ijachatpi a lunghanpi ding le toh lou ding bol lou ding hi kati nom hi. Kei hi kathinglei bol a mi ijat ten eihou ham kalung ahang poi. Nang supporter ho khat, ama supporter ho khat tehse khat in nong hin houvin, ulkai deh doh a. Ulkai deh doh a. Thinglei nakhut gam tin hin ti chu, kalkah ti joh ba tama, ulkai chim va deh doh na ti hita. Chong chu min house in, nanoise uva le eiti uva, ken chu kanatoh na hi nop lei hou tante thupi a kalah lou chu ken chu chu na. Kanatoh na hi kajachat peh a ja pang atum, achom la kahi, kahina chu chom la kahi deh deh lou, kajachatna kalunghang man na chu na. Ajeh a chu kahin sei chu. Abana kasei nom kit chu hile nang hi kinelpi thei jong hilou, kinelpi le kinelna a poi nang nalhah lou. Ningkuma vel ni kinel a, vel khat napa nei reply soh lou. A second napa a jong chu ikihouna pon hana nalut talou, question kabol jong reply nei bol lou, nahin reply chu ipi ham. Ichan geiya mi het hi nom ham. Ti ho them na. Comment turn off abol le chu kathil kasei dih lou ahi ti kihet na tia neina hou chu na. Ipi jeh a comment turn off kabol chu nahet nom le, na fans ho khu nang tabang bang kamja mo a pao ngen mi ija sep lou ngen. Kathil kathusei chu adih lou jong le, ase dih poi ti ti joh hi iti leu chu pha ding ahi. Itoh lou a hin hou kit ding, thusei a la dih poi la ti, ti la ti dih lou diu, lunghang tho diu, anop nama hin hou tho diu. Ahi chu jeh a chu comment chu turn off kabol chu a. Nangho bang bang a chu en jong hin reply a nop nama hin hou kit dia chu chu mi kahouset na mi kei mi jong thang a mi toh kakinel nom lou na. Jeh a turn off kabol chu chu ni kihet ta. Chu ki video sem hi mo a na video va chu kathusei kajih dang ho don lou va chu le lai lai le le pa chu nahin jih jih a chu kahin sep ho ho chu. Kinelpi thei lou jong hilou chom chom a nahung min hin don ti jeh a chu. Kinel sotpi jong kati lou chu namu ten lunghan nom a la chu video hi nanop nop hin kisei kit ding ta. Akal kiti keiman. Kei a kona reply namu kit lou ding ta chu video va. Kei neina houna ho timeline a iti neina sei nam chong kahin tah, ni ham kanei nalai a, na dang ho vang chu kanei talou. Kahin tahdoh ding chu video a hi, o, ana kivet ta. Chan chu chu kahin sei nom.